Dewch efo fi i'r gardd west ym Phalas Buckingham efo'r brenin. Fe gyrhaeddodd y gwahoddiad ychydig wythnosau ynghynt i gydnabod fy ngwaith ym myd addysg. Felly ffwrdd â fi o Bemachno Braf i ddal y tren 6:30 o gyffwrdd Llandudno yr holl ffordd i Lundain Euston. Paned y goffi ar ôl cyrraedd yn sgwâr Gordon, cyn manteisio'r y cyfle i weld y Rosetta Stone yn yr amgueddfa Brydeinig. Cychwyn ymlwybro i'r Phalas wedyn gan basio drwy Chinatown a Piccadilly Circus. Roedd yna gyfle i freuddwydio am brynu danteithion yn Fortnum y Mason neu aros noson yn y Ritz. Ar ôl pasio trwy'r mesurau diogelwch, roeddwn yn cael mynediad trwy giatcha'r Phalas a cherdded o amgylch i'r ardd. Yma roedd Seindorf Arian yn chwarae cerddoriaeth o ffilmiau gwahanol megi Star Wars a James Bond. Ciwio wedyn am y bwyd mewn papell anferth, ble roedd y ddewislen yn cael ei ddangos. Roedd yna ddewis o 6 math o frechda neu rap, 8 math gwahanol o gacen, ac i yfed te, coffi, sudd afal neu ddiod lemon. Dyma oedd cynnwys fy mhlat cyntaf a blasus iawn oedd o hefyd. Ymgynnull wedyn i gyfarfod y brenin, cyn cerdded o amgylch yr ardd, ymweld â'r tŷ bach posh dros ben ac anelu am y tiwb tuag adre.